Tere, ma olen Jaanika, ma olen 25-aastane. Ma olen õde, keda sa kohtad, kui tuled meie Ida-Tallinna Keskhaiglasse. Selles haiglas olen ma töötanud 2,5 aastat. Minu tee õena sai alguse 2008. aastal, kui astusin õppima tervishoiu kõrgkooli. Kooliteele asudes pole päris selge, mis on elul meiega plaanis või mida me ise oma elus kavatseme korda saata. Meenutades kooliaega, oli see teadmiste kogumise aeg. Tööle minnes, aga teadmiste rakendamise aeg. Kas nõustuda Oskar Vaildi sõnadega, et see, mis on teadmisväärt, ei ole võimalik õpetada? Noore inimesena CV-d saates mõtlesin, et mul pole kogemust ja kas mind võetakse tööle. Läksin, nägin, võitsin. Mõtlesin tol hetkel, kui mind oli tööle võetud. See oli minu esimene töö ja karjäär inimeste eest hoolitsemisest sai alguse. Kooli eesmärk on luua meile hariduse vundament, kuid õppija ise peab oma teadmiste kivist ehitama teadmiste maja. Koolis räägiti alati, mida ja kuidas teha. Suur osa õppest möödus praktikumides ja praktikal olles. Enne praktikale minekut rõhutati, et sellel on suur väärtus ja see on parim aeg õppimiseks. Aeg, mil sa saad rakendada oma teadmisi ja sul on keegi kõrval nõu ja jõuga. Praktikal olles teooria ja praktika ei ühildunud alati. Praktika analüüsi tehes rõhutati, et see, mida õpetame, on ideaal, mille poole püüelda. Õdede töö on väga mitmekülgne. Et olla spetsialist omal erialal, tuleb omandada kogemusi ja teadmisi. Koolistunud õel on baasteadmised. Tööl olles tuleb end pidevalt täiendada ja elukestev õpe on ka õe erialal oluline. Üks õppejõu öeldud lausetes saadab mind iga päev. Aita nii, et sinu abi saab vastu võtta. Koolis rõhutatakse üha enam, et me ei ravi luumurde ega palavikku. Me ravime inimest. Hoolime siis nii, et patsiendid saavad seda abi vastu võtta. Ja järgmisel korral, kui näeme tuttavat patsienti, et rõõm oleks kahepoolne. Kooli koduleheküljega tutvudes oli õe eriala tutvustav moto. Inimese eest hoolitsemine on kauneim kunst maailmas. Tõesti, see on suur kunst, mida viljeleda ja kui teha seda südamega, on see kauneim. Kierkegaard on seda kunsti kirjeldanud nii. Kui ma tahan edukalt aidata inimest teatud eesmärgini, pean ma esmalt leidma inimese seal, kus ta on ning just sealt alustama. Et aidata teist, pean ma mõistma rohkem kui see, keda ma tahan aidata. Kuid samas pean ma mõistma sedasama, mida mõistab tema. Kui ma seda ei suuda, siis ei aita, et ma oskan või tean rohkem. Kui mul on olulisem näidata, kui palju ma ise oskan ja suudan, näitab see minu üleolekut ning soovi olla teiste poolt imetletud, mitte olla abiks. Kõik siiras abivalmidus algab alandlikkusest selle vastu, keda ma tahan aidata. Aitamine on teenimine, mitte valitsemine. Kui ma ei suuda neid tingimusi täita, ei suuda ma kedagi aidata. Töötades õena peab olema pühendumus, mida ei saa koolis õppida, mida ei saa raamatutest lugeda. See peab olema pühendumus silmast silma, südamest südamesse. Seda tuleb mõista, see teadmine tuleb seest, meist endist. Seda on raske sõnadesse panna.